fáilte eis, Láras. Cúirt in déanamh dé tá tusa genúirteo. You go, boys. Oh, Maeve. We'll take a day. Ba kosher bug go deas lein lá speisialta a chéalúra. Oh, mu se whac oscail le húile. Ní hosa an clochas mú fadrín an sin. From a Sean lew sé. Dé? Look sé yet. Philip nar vlog. An amach om í lídóid. Mar álet. No. Feiciimiise hebí cinan na tá gearr agus níl tada gur féidir leatsa ná aine eile dhéanamh faoi. Mar ghfuil fatis ar a rót is dói, ach níl ormsa. Wel, ba cheart go méach. Ná déan dearmad bhfuil gona amsa, agus níl éon artisorm úsáid. Chúig secondaris was lucky siarige. Buch sé diagur túána ná. Maar ní heag ben o'r cartoons o'ch rhan ysdírach. Cyn sag mair mae hyn a harabí. Sian fa, nach mae gang ched chymwynach i anna nis mewn. O, Maeve, na haber e sin. Branna, cwniar de gwyfe le di agus eisia se siangod cyrd a cheart o ti yna. Boo! An na maga hantu. Siwr na hain eisian. Ní dhéanaan mar a harbún se. Tá forward na naine ahúil gwynt lí. Bob siwt ahúil, íchan se des. Lá ma had a David. Gwrtw di chlaen te beth adw. Agus ma ta? Aber le fannach dymach om ei lídóid. Agus nid lágus tas de chéad chomainach a chéad láile. Be sé stiad a chrí go brach. Gyr ma dwara. Agus tá sam sa lenin. Cyrd i hefas me gotse le de lá mór. Cyd? Páidirín. Fan amach o Francis. Nu ja mis het lídóid eile. Bach in aigáda im an aibre tám. An leabhar sin a leagas a láh. Bach? Cruid? Bearchain bhil sí agus stáisiún agus é seo lé. Muna bhís le. Ach, chuir sé se maiile As cumlam sa jaw. Well, sé a rosa Achoimre seo. Jo Francis díl a wadníos fearr ó ghuine cínteile. Mar ag diatás cén a rúna nachtófar nuair a hosás lídóid eile ag tachailt tríd a chuid páperachas. Níl lídóid í ógan leineo. Níl siad chosol lúpaí le mo glúnsa. Má higann tú leat me. Ach, go néirí leat.